Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Hnub no ces kuv mus ua zog lawm na. Xws li nej pom no, ces no yog peb lub tsev na. Ces cov phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws, hnub no kuv rov qab mus ua zog lawm na. Hnub no ces txom nyem ces kuv rov qab mus ua zog lawm na. Ces hnub no mus ko taw mus ua zog. Ces kuv mus ua zog lawm na. Ces cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, ces kuv mus ua zog ces seb ib ntus seb kuv yuav puas tau lub tsheb rau kuv caij no yom. Ces kuv mam rov qab los ua video rau nej sawv daws saib na. Ces hnub no ces kuv pais ua zog lawm na. Peb lub tsev na. Ces cov phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no ces kuv tuaj txog nram kev loj lawm na. Ntawm no yog peb lub tab laj, yog no peb lub moos mus kas cais na. Yog lub sij hawm no kuv tuaj txog ntawm kev loj no ces kuv yuav nyob ntawm kev loj no tos tsheb loj los kuv mam mus na. Xws li ntawm no ces yog kuv tus muam xa kuv tuaj na. Lub tsheb no yog kuv tus muam lub na. Ces kom kuv tus muam xa kuv tuaj xwb na. Ces kuv nyob ntawm no tos tsheb loj ces kuv yuav mus ua zog. Kuv yuav tos tsheb loj los txog ces kuv mam mus. Ces kuv yuav mus ua zog li ib lub sij hawm seb li cas na. Ces seb kuv mus puas tau lub tsheb rau kuv yuav neeg txom nyem ces mus ib lub seb li cas rau na cov phooj ywg los cov niam cov txiv sawv daws na. Nyob zoo ib tsoom txiv na, cov lub sij hawm no kuv twb tos tos tsheb ib lub no lawm ces kuv twb tos tau tsheb lawm na. Ces kuv tab tom mus ua zog na, tsis muaj ib txhiab nyiaj li na. Ces kom kuv tus phooj ywg pab kuv them nqi tsheb kuv mus nrog nws ua xwb na. Ces tam sim no kuv tab tom mus lawm na. Kuv tab tom mus ua zog lawm na cov phooj ywg na, thiab cov niam cov txiv sawv daws na. No na, lub sij hawm peb tuaj txog ntawm no lawm, twb txog kev nce mus pem lawv lub teb chaws Xa Pas lawm na yom. Ces tuaj txog no ces tsis muaj dab tsi na, kuv tsis muaj ib txhiab nyiaj ces kuv yuav tsis tau dab tsi noj li na, tshaib tshaib plab kawg tiam sis mas ua ib sim ua siab ntev, tsis muaj ib txhiab nyiaj mus noj ib qho khoom txhua yam li na. Ces ua siab ntev yoo txog pem kuv tus phooj ywg seb nws los tuaj tos kuv pem xwb na. Nyiaj them nqi tsheb los kuv yeej tsis muaj li na. Ces kom kuv tus phooj ywg pab kuv them xwb. Tsis chim siab kawg li os cov phooj ywg. Lub neej zos no tsis chim siab kawg li os. Ces ua siab lawm na. Lub sij hawm no kuv tuaj txog lawv lub nroog Xa Pas na yom. Tso nej saib, kuv tuaj nqis tsheb tom no. Kuv no yog lawv lub nroog Xa Pas, lub pas dej nroog Xa Pas na. Ces kuv kuj tuaj nrhiav hauj lwm nyob rau ntawm lawv lub nroog Xa Pas no ua. Kuv tuaj kuv tsis muaj nyiaj tuaj ces kuv kom tus phooj ywg no tuaj tos kuv pab kuv them nyiaj tsheb xwb na. Nws pab kuv them nyiaj tsheb kuv tuaj nrog nws ua hauj lwm xwb na. Xws li nej pom no lawv lub nroog Xa Pas. Zoo nkauj kawg na, tsis tau ntev tsis tau tuaj txog ntawm lawv lub nroog Xa Pas no. Tam sim no nws kuj tseem zoo nkauj li qub na. Lub pas dej loj tshaj plaws li na, nyob kho siab khuav xwb na. Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, ces lub sij hawm no kuv twb tuaj txog ntawm qhov chaw ua zog lawm na. Nej saib peb tuaj rhaub tshuaj rau lawv cov khaib du lịch los tias lawv cov tuaj du lịch tuaj da na. Tuaj hauj lwm li no mas khwv tshaj plaws li na, cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg sawv daws. Nej saib lawv cov tshuaj mas ntau tshaj plaws li na. Tib pawg tej no tuaj pw tib lub tsev zoo li no xwb na. Txom nyem kawg nkaus cov phooj ywg thiab cov sawv daws na. Lub neej ua zog ces yeej txom nyem li no na. Txom nyem tshaj plaws pw tib lub tsev zoo li no xwb, zoo nkaus li os yus tej lub tsev txhua yam xwb na. Xws li nej pom tej no, pom tej no cov tshuaj nkaus xwb na. Txom txom nyem kawg cov phooj ywg sawv daws. Lub neej ua zog ces tsis muaj twg xav ua, tiam sis nws lub hom phiaj mus tsis tau, ces thiaj li tuaj ua zog lawm xwb na. Tuaj rhaub tej tshuaj no rau lawv cov nyob txawv teb chaws los lawv tau da txhua yam xwb na. Txom nyem tshaj plaws li na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws. Yus lub neej ua zog ces tsis muaj twg xav tau li na. Tiam sis kav liam, ntawm no yog yus txoj hmoo ces yus tsis muaj kev pom qab tu siab rau leej twg. Yus kav tsij siv zog seb yuav mus tau zoo li cas xwb na. Ntawm no ces tuaj ua khwv tshaj plaws, yuav mus txog ua ib hnub ib hmos kiag li na, ces yeej tsis tau pw li na. Ces ib hnub ib hmos ces nyuam qhuav ua ib hlis no ces nyuam qhuav tau tias 4 lab nyiaj Nyab Laj xwb na. Ua ib hlis ces nyuam qhuav tau 4 lab nyiaj Nyab Laj xwb. Ho yog nej cov nyob txawv teb chaws ces ib hlis 4 lab ntawd ces nyuam qhuav tias 200 dollar xwb na yom. Ces peb saib no ces ua ib hlis ces nyuam qhuav tau 4 lab xwb na, tau me tshaj plaws. Tiam sis kav liam, yus lam ua siab ntev ua nyob ib ntus seb zoo li cas ne. Ces lub sij hawm no kuv coj peb sawv daws no lawm xwb, ces tag kis kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib na.